Selamat malam, pagi, siang semuanya. Mungkin kalian kaget kalau saya tiba-tiba upload video. Oke. Jadi beberapa hari lalu saya dapat kiriman video WA dari saudara saya. Kebetulan saudara saya itu tinggalnya di Kerawang. Nah, jadi tetangganya itu kebetulan baru pindah, jadi baru bangun rumah dan di belakangnya itu kuburan. Ya, jadi baru seminggu mereka menghuni rumah itu, dan baru belakangan ini mereka ngalamin kejadian yang aneh di dalam rumahnya, tepatnya di belakang halaman rumahnya sendiri. Karena di belakang rumahnya itu kuburan. Tiba-tiba mereka dengar suara, kira-kira seperti ini suaranya. Mood gue tuh gimana ya, suaranya tuh kayak binatang, tapi ada juga yang bilang katanya itu wewe gombel, atau ada juga yang bilang karena di belakangnya kuburan ya, jadi itu suara siksa kubur gitu. Ya Allahu alam sih, semua orang ya, kita nggak ada yang tahu gitu. Tapi ya kalau buat kalian yang penasaran, emang di daerah Kerawang itu kalau di Cikampek itu banyak yang orang tuh ngebangun rumah tuh belakangnya tuh kuburan, kalau nggak kebon gitu. Jadi kayak emang bener-bener masih creepy banget daerahnya sih. Ini nggak ngada-ngada nih, ini asli banget nih. Oh ya, saya juga sekalian mau ngasih tahu buat kalian kenapa saya jarang upload video. Sebenarnya saya tuh sering banget ekspedisi gitu sama teman-teman, tapi ya saya juga mengerti kalian gitu sebagai penonton, pengennya tuh yang ada penampakan atau ada suara apa. Jadi ya selama saya ekspedisi tuh semua video yang kita lakuin itu, semua yang kita ekspedisi itu ada hal aneh, kadang-kadang ya biasa aja. Jadi ya makanya harus dipikirkan juga gitu. Terima kasih.